Basi mwanamshe ola hadjitwaliza. Ho rohoni hadjitwaliza. Uka eka tsamba Musa hafanye zina izo, ho tengweni hunu, Mnyezi Mungu wahahe, yapvehe madji yala yakandza yarangamize. Yapvehe zinyama zila zakandza zangamize. Ye madji yaka uha damu. Ye ba Mungu ngudjo nika usendrini mimi. Mwanamshe waye hadjikame. Yule mwanamshe bandi, sha hadjitwaliza. Hamba, ye katsi ndo hamba mzaha pvanu na bêtise pvanu. Ye ba Mungu ngudjo nifanya, ngudjo nika usahindi. Mtrume Musa muzisa, هل زنيت بك؟ Tsifanya, kondo pia wadaza. Ye mwanamshe hadjibu hamba, والله ما زنيت بك إنك أطهر من ماء السماء. Ndjalala mi nawe bo Musa. Ndjafanya zina mi nawe bo Musa. Sha woyi mna haramu wa Hamana, nde yadja yanika mapesa yaniswaliti, ndjeni hupvweshe uho tengweni hunu. إنا لله وإنا إليه. Woyi mna haramu wa Hamana. Ye mwanamshe hatowe secret. Woyi Hamana, nde yadja yanipva mapesa, yamba nirenge isho nandzao, sha ngamreleyo le bala Mungu, ba we mtrume wa Mnyezi Mungu, ye madhambi yahangu ya umbali bo Musa. Kala woyi mwanamshe bandi, ureconnaisse. Hamba, ye madhambi yahangu ya umbali, ye zina nifanyao mi mwanamshe bo Musa, izo zahangu, ye mvinyo nao, yo madhambi yahangu mimi, Mungu ngudjo nda nihukumu, sha ntsina hudja, ndjeni hupvweshe uho tengweni bo mtrume wa kamili, hasibabu mapesa, ngami radhi mperde mapesa, ngamdjoka Hamana kana unipva nafasi, lele jeshi lahahe, wadjo uniuwa nife. Mwanamshe woyi, yarume ushujaa, mwanamshe woyi. Woyi mwanamshe aka bandi, mwanamshe yarume ushujaa. Woyi Mungu atsomsamihi madhambi direct, bo mze. Woyi Mungu atsomsamihi madhambi direct, madhambi yahe pia atsosamihilwa. Ntsudjoka ngamwelewa, woyi mwanamshe yarume ushujaa. Woyi mwanamshe yarume ubinadamu. Woyi mwanamshe yarume ubinadamu swafi. Uka e madhambi yahangu, yau yahangu. Sha ntsidje bo Musa, tsidja tsupvwasha wo tengweni, bahari mi mwanamshe bandi, susu nono. Ususu wahangu, wo wahangu bo Musa. Ubandi wahangu, wo wahangu bo Musa. Sha ntsina hudja nikubali hasibabu mapesa, niupvweshe bo Musa. الله أكبر. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mnyezi Mungu hanusuru ye mtrume wahahe. Eza djiri ndazi. Hamana na Firauna warenge ze décret ndziro, ngebidiyo Musa yaulwaya ndaye no wandru wamuamini, hauka wasa ngwao wendji, ngwao ndrongoo za 600 personnes. 600 000. Tsi 600, 600 000. 100 000 na 100 000, 600 000. Firauna hasa renge décret. Wawono Musa hasa ngena pouvoir. Musa hasa towe mawaidha. Wandru wamuamini. E mwanamshe ola hamba izo ndrabo. Wandru wasa wadjuwa ze ndrabo za Hamana na Firauna kazila kupréparer, watsi ngwazipanga. Wandzo wamenye mtrume Musa. Wandzo wamsidjini. Ye situation ngiyo ndziro. Firauna hatowa le jeshi lahahe. Hamba namrohe. Mtsaho wandru wa Musa, maudu pvo tasi, na watsindzwa wontsi pia, mnaramushi ntsi hindru Firauna. Firauna hamba wontsi pia na watsindzwa. Hamba ele jeshi, ra mhuu, ra mtiti, ra mdzadze, ra mbaba, ye Banu Israila yontsi pia. Owadjo baki nde famiyi ya Firauna, ne le jeshi la Firauna, sha ye Banu Israila waamini mtrume Musa. Waamini mtrume Musa, wontsi pia. Ye Banu Israila watsuamini mtrume Musa, na mwarentsi, mtsi watabishi. Sha haina mndru yaamini Musa. Firauna tsena hakonti, hamba ngwao 600 000. 600 000, wontsi pia. Ntswandza wavuke mdzima. Ngamwandzo watsindzwa. Ye zitswa nerewa. Djau, ndjeni waze nidjuwe kakapvatsi yapvuza. Nitsaha waulwawe pia, nerewe zitswa ra Musa, ra Haruna mwananya, Haruna. Re mwananya mdjomba wahe. Ndola mwana wahe mwana mdjomba wahe, ula yaka udéfendre Musa. Firauna hasa twedeka. Hamba, re ola mwana yazalwa ni mdjomba hangu. Ndola mwana yazalwa ni mdjomba hangu, yaka udéfendre usiku ula ntsiwe Musa. Pia na watsindzwa. Haina mndru yaamini Musa, le jeshi la Firauna lisa lipangwa pvo masihu. Le tasi watsindze, ngwatsungo ndjo malahundze, ngwatsungo ndjo malahoni, watsindze wandru waamini mtrume Musa pia. Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Hapvehe amri wa mtrume Musa. Hambiya mtrume Musa ukaya, يا موسى، اخرج. أخرج قومك. أخرج قومك. Pveza utowe ye kaumu yahaho ne population yahaho amini, ye masihu ya leo yanu, na mwondjile wontsi piya mlawe. Haina mndru na rwaye ro wana piya na mtrawe. Haina mndru na rwaye ro wana, ba wo kwatsufanya bêtise. Mdzadze ngudjo tsindzwa, ye mwana yatsindzwa, piya, watsongo tsindza piya. Mnyezi Mungu hambiya Musa, أخرج قومك, pveza utowe kaumu yahaho, pveza. Musa wandisa ondja we parana wambilana, wandru wambilwa. Haina mndru arwaya ye o, ngale wa makoko. Na harimwa Firauna shintsi hindru. Na harimwa Firauna uyatsimbi kufuru Firauna. Ye makoko, o wabaye. Haina mndru aradwa, ta, ta, ta. Ngwatawao. Ngwaroho Miswiri. Ngwatawao. Ngwendo ndahu, ngwendo Madiana. Hula Madiana, hula mtrume Musa yakaya. Hula Madiana yalola, mtrume Musa yalola. Ngamwesheleyao. Ngwarambiyo sha, ye ndziya wapvirao, kwatsupvira ye ndziya normal. Ngwandzo wende Madiana, Madiana hula. Sha eka wadopvira ye ndziya normal, le jeshi ngalidjo waza, ngalidjo watimiziho. Ketsubidi wapvire ye normal, ye route normal. Ngwadjo hulwa wafe. Ngebidi wapvire harimwa milima. Wadoshiliya milima. Imagine mndru koko. Kwatsundjwa wapvira ye ndziya normal. Angalia, imagine situation madiyo. Makoko, wabaye, wanatiti, hata wandru wa hamsao, mndru arwaya. Même mna mwana wa 2 mois, 3 mois, lazima urwaye. Sinon ngutsindzwa. Sinon c'est fini, c'est fini, c'est fini, ngwatsindzwao. Haina mndru arwaya, o wakauzaya warwaya, ye makoko, ye mabaye. Warware milima iyo bo mze wakahenda, wende, wende. Leta silidja. Firauna hambiya le jeshi, namdjiye ho midjini yo malahoni mtsindze mnere zitswa. Le jeshi wandjo malahoni kapvatsi hata mndru. E malaho yaho Waislamu waamini Mungu wala Banu Israila waamini, kapvatsi. Wapveha ze reporo ha Firauna, wala wandru warambiya watawa dunga na Musa. Firauna hamba watawa. Hamba o wandru wa Musa watawa. Firauna hamba إنهم شرذمة قليلون. Hamba wandru mapvetiti. Ngwao 600 000. Nambale le jeshi, ila sali baki hunu, ribale groupe ya jeshi, riwadunge. Eza barindi, ketsubidi wavuke hata mdzima. Piya ngwariwatsindzao. Kapvwana uvumbulwa Mungu tsena duniani pvanu itsotsi ndami Firauna. Na harimwa Firauna. Dje, nariwarentsi ba wasa wendzao kwana uka Egypte. Firauna hamba no. Ngwadjo enda wasilimishe wandru wadjiyo. Wende watre usilamu mndru wadjiyo. Wende waeleze wandru ukaya ngapvo Mungu mndru wadjiyo. Ye décret, ketswandza kwake Mungu duniani itsotsi ndami. Ngariwadungao. Bo Firauna. Wawasa watawa wakenda zao harimwa malaho mndru wadjiyo, nariwarentsi. Kwapvaha waroha harimwa ufaume wahao. Wasa waroha Egypte wende zao, Firauna hamba no. Wafo piya. Sitsotsindza piya. Kapvatsi udjo vuka, ngariwatsindzao piya, ra Musa, ro wadzadze, piya ngaritsindzao, kapvatsi. Firauna hadjusa le jeshi la hamana trende. Firauna bala le jeshi hawadungu. Subhanallah. Firauna wadungu dingoni, ngwendao, ngwendao, ngwendao. Wende hata tsawale, wawawono. Ye mana waparisa sababu, kwa Firauna wapasha cheval. Na wala masikini ngwendo he mindru, ye ngwadjo ufanya. Ngapvo wapasha mba ngamia, ngamia ngendo hamba. Wasa kwatsina, wadzadze ngwendo he mindru, ye makoko, iho hatanga. Waparisiwa direct, iho hatanga, mze. Combien minutes? Cheval zendo mbiyo na mdzadze wendo hamba pvi. Mndru koko yarwa mwana, na mndru mbaye yarwa mwana, wandzo warware milima pvire. Le jeshi lisali waswili. Beshwa mndru hapvo masihu. Même mfanya 2 jours. Firauna, ye ondro ndo mbiyo bala ze cheval za ndo mbiyo. Ngamdjo ufanya. Musa wawaswili harimwa ila bahari yambwao Al-Bahrul Ahmar, la mer Rouge. Waparise la mer Rouge. Tsina uletsa kiswa yo katikati vumbwa juzi, tsina uletsa isheleba tsibakisha na 5 minutes, tsibakisha na 5 minutes. Wawaswili harimwa la mer Rouge. De la mer Rouge, de bahari, la mer Rouge. Bahrul Ahmar. O wandru wa Musa wontsi piya, nde wala Banu Israila. Na pvalo wendji, wala waamini Musa, ili wavuke ne le bala la Firauna. Pvanu ngapvo walo ndawo na Musa waamini Mungu za kweli. Wo mapvititi, un peu. De les majorités. Yo shifarantsa swafi yo. Les majorités, Kapvaka pvatsu djamba ka fundi arongoa na Shifarantsa. Les majorités, wale hadisao, owendji wahawo, wala waamini Musa, wavuke ne le bala Firauna. Tsudjuwa kamwe le hadisi. Hauka Firauna kawatabisha, kawarenda kufa, halafu watso amini ili wadunge Musa watrawe, basi. Halafu wontsi pia, waisha wandru apvo wadja ule jeshi la Firauna pvo lidja. Mnyezi Mungu ngwelezo harimwa Qur'an. Hamba hindri? فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. فلما تراءى الجمعان. Mnyezi Mungu eleza, wakati ze groupe mbili zaparisana. فلما تراءى الجمعان. Ze groupe mbili ziparisana bo mze. Musa, nde no wandru wahe, waheleleya bahari ho usoni. Waheleleya bahari, la mer, bahari nge usoni. Iyo ngwadjoka utalanda. Ho dingoni Firauna ne le jeshi lahe. Ho usoni bahari mzame mfe. قال أصحاب موسى. Owandru wa Mtrume Musa, wambiya Mtrume Musa uka قال إنا لمدركون. قال, wamba إنا لمدركون. Risa riparisiwa. C'est fini, ritimu, risa riparisiwa, ritimu pvanu. Risa, risa. إنا لمدركون, risa riparisiwa. Kapvatsi shuwa. Wakausha Musa wontsi pia amba إنا لمدركون, risa rizingaurwa. Firauna ngo dingoni, ye bahari ngi usoni, kapvatsi pvo tralia. Mtrume Musa wayeshe, wandru wakapvala pia wandje uhara. Pia ye Banu Israila, 600 000 personnes. Ye mndru yatsurele ya Mtrume Musa, ne mwana yazalwa ni mdjomba wa Firauna ngo harimwa ye liste. Mnyezi Mungu akahumvukisha. Nde mwana ula protégé Mtrume Musa, nge pvo hara harimwa ile jeshi. Nge pvwadzima no wandru wa Mtrume Musa, hakauvuke bahari. Allahu Akbar. Mtrume Musa hadjibu wandru pia hamba, قال كلا. Mtama Mngu tsi, kalatsiha. Ye amini Mngu tsi mtovu. Mtrume Musa hangale bahari ngiyo hosoni mwahe. Kapvatsi shuwa. Kapvatsi pvo tralia. Firauna ngo dingoni ne le jeshi ngwadjao. Wandru pia wandje wa tremble. Musa kadja tremble. Ye amini Mngu kadoka mhara. Ye milango na ibalwa pia. Mngu yetsohubula mlango mndrwadji. Zililiwa ze ndziya pia, Mngu yetsohubulilia ndziya mndrwadji. Kana tabu hata, Mngu yetsohubulia. Mngu katsina zimshindao. Mndru kado djitsindza twamaa. Mndru kado katika tamaa. Mndru kado amba, pvanu ye mabwade yanu katsolawa. Danger, attention. Shirk. Pvapvo usi mshiriki Mungu. Mndru kado amba kabofu ye bakolo wade unu ngaudjo ulawa. Attention. Attention, tsi zambi. Mungu katsina zimshindao. Kana zimshindao. Mndru kamba bofu ye situation yangu ngiyo ndziro tsitsaha makartasi hata katsukiri utsi zambi. Mungu ngudjo hunika, yende udjo wakati adjo kahunika. Pvanu tsitsaha mdrume hata iba mdjo utsi zambi, ngodjo hundra mdrume wa Mungu nde udjo. Mungu katsina zimshinda. Bofu pvanu tsikandza nizaye tsende lapitali traitement wa mwana. Attention. Utsi shiriki ya humba. Mungu katsina zimshindao. قال كلا. Mtrume Musa hamba كلا، كلا، كلا. Hamba tsi djau, tsi djau, tsi djau. Wamba riparisiwa ni ndo. Rizingarwa ni ndo. إن معي ربي سيهدين. Hamba ngami pvwadzima na Mnyezi Mungu. إن معي ربي. Ngami pvwadzima na Mungu سيهدين, ngudjo nivukisha. Mungu kana unibulia nangamiziwa. Tsi amini Mungu kana unirantsi. إن معي, yo hambwa confiance totale. Quelle confiance de Moussa. Oh là là, quelle confiance. Confiance totale. Yo hambwa confiance, tsi djimru hamba confiance totale. Watukufu. Iyo yo hambwa ndrini? Confiance totale. Iyo confiance ya kweli. Iyo confiance ya kweli itsona hata mba tabu. Imagine situation, angalia. Imagine. Angalia différence. Mtrume Musa, ngende ina 600 000 personnes. Mtrume Musa hamba, "إن معي ربي." Mungu nge pvamoja na wami, mimi tu, mimi. Angalia Mtrume Muhammad sallam, wakati yandjo harumwa le panga, ila grotte. Abu Jahali yahadja Bakr Siddiq waili, wa bwandala. Mtrume hambia Abu Bakr Siddiq ndi, قال: لا تحزن, utsike mhara, إن الله معنا, Mungu nge pvamoja na wasi. Fundi, ndjelewa. Mtrume ngende na Abu Bakri wa waili. Mtrume hambia Abu Bakri, "إن الله معنا." Mtrume kadjamba Mungu nge pvwadzima nami wa mi she mimi. Hamba Mungu nge pvwadzima nasi ndami na Abu Bakri Siddiq nge pvwadzima nasi. Na hula Musa hamba Mungu nge pvwadzima nami. Sababu ndji, hauka Banu Israila wontsi pia wakoreleya watsife. Banu Israila, Mtrume Musa hara waono uka kapvatsi shuwa sha upvira. Pvahe Mtrume Musa hamba, "إن معي." Hamba ndami she, Mungu nge pvwadzima nami, ngudjo nivukisha ngami sûr. Hauka ngudjo kaolo pvala ngona doute. Mtrume Musa hasanta, ngudjo kaolo pia ngona doute. Pvahamba, "إن معي." Ngami pvwadzima na Mungu ngudjo nivukisha, uka mi ntsina doute, nyi ka nganyina doute. Sha Mtrume kadjambia Abu Bakr Siddiq uka, "لا تحزن إن الله معي." Utsikeni haraba Mungu nge pvwadzima nami. La, Mtrume hamba, "إن الله معنا." Mungu nge pvwadzima nasi. Hauka Mtrume hadjuwa uka Abu Bakr katsina doute ha Mwenyezi Mungu. Mtrume hadjuwa uka Abu Bakr Siddiq katsurela yatsife. Sha Abu Bakr Siddiq hamu yakanayo, Mtrume yatsiulwaya. Abu Bakr Siddiq hambia Mtrume uka mi ntsina hamu, bo Mtrume katsifu, mimi ça va. She hamu yahangu ndawe, bo Mtrume utsife, bapvo umma wangamia. Pvahe Mtrume hambia uka, "لا تحزن." Utsikane huzuni wa Bakr Siddiq, "إن الله معنا." Mungu nge pvwadzima nasi, hauka ngamdjo kawe hu amini ngawe na confiance, dje namna nilo na confiance. Sha Musa, hadjo kondro he kwatsina confiance, hamba, "إن معي ربي." Allah, Allah. Watukufu, ze minutes sa ngazendo zahise. Ze minutes ngazendo zahise, na pvala mi handza nifanye darasa harimwa chambre, nike libre hakura hano salon. Sha leo tsiho mu programme, ze programme zo harimwa chambre, mdjo nisamehe. Watukufu, Mtrume Musa hamba, "كلا إن معي ربي سيهدين." Direct, ye confiance ya Mtrume Musa. Ye confiance ya Mtrume Musa yerumia. Mwenyezi Mungu hamba ndi, "فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين." Mwenyezi Mungu hamba, "وأوحينا إلى موسى." Rimbesheya ze formation no wahayi ne ze amri ha Mtrume Musa. "أن اضرب بعصاك البحر." Renge mbuda ureme bahari. Imagine. Ika wotsi mndru ulo na confiance hadjo djuzisa, ye hunda huna dahu. Ye Mwenyezi Mungu kutsurepvesha malaika wadja wawana na Firauna, no. Firauna wo kadjastahiki hata yadje yaulwa ni malaika. Mlawe mnarama Firauna wo. Firauna wo hata kadjastahiki yapveshwa jeshi lalo mbinguni. Firauna, ye harende. Mbule yadjo harimwa ye madji yawo. Za barindi, tuliya ba ngodjo ona. Hauka Firauna hata kabari Misri hamba ukana, "وهذه الأنهار تجري من تحتي." Ye miro ya madji inu, inu ngiyo hontsini mwa ze amri zahangu. Bahi Mungu ngutso mzamiso harimwa yala madji yamba nge harimwa ze amri zahe, yaone uka ye madji yawo ewe yayendeso Allahu Rabbul Alamin. Harimwa ye Kur'ani Firauna hamba, "وهذه الأنهار تجري من تحتي." Ye miro ya madji inu ngiyo hontsini mwa ze amri zahangu. Pvahe Mungu atsokenda yapvitse pvo dju. Yatsokenda mzamise yo. Hambe madji yawo ingo harimwa ze amri zaho. Basi mtso uzamisa harimwa yo rangaliye kezo kweli, ngawo harimwa ze amri zaho, uyaziya tsi huzamise bo Firauna ruone. Mwenyezi Mungu nde mtukufu, tsina zimshindao. Basi Mwenyezi Mungu hambia Musa, "فاضرب بعصاك البحر." Renge mbuda ureme bahari. Musa harenge mbuda hareme bahari. "فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم." Ye bahari ibuha ndziya 12, 12 chemins. Angalia Mwenyezi Mungu namna yasaidiye Banu Israila, ishiya, namwishiye. Wanadamu wanu ze roho zawo nkutsu, Mayahudi wana ramu Abuja, Mayahudi wana Abuja. Ishiye Banu Israila wanu. Mwenyezi Mungu hamba, "فانفلق." Ye bahari ibuha ndziya 12. E ulo yapvo ishiya ndo na hata harimwa e bleu pvala isheleze dakika baka zo ndo zahisa. Mdru hata harimwa e bleu GM pvala, hata harimwa e GM. Kanga nyapvo. Ye bahari, kaidjabuha chemin ndzima, kaidjabuha ndziya ndzima, ibuha ndziya 12, 12 chemins, فانفلق. Mwenyezi Mungu hamba ipasuke bahari. فكان, irendeha, كل فرق, haina ndziya pvala, كالطود العظيم, hama milima, montagne. Itsobuha ndziya ziheza milima, mlima, montagne, ibuha pvo hari. Waheya na montagne, ibuha pvo hari. Waheya na montagne, ye bahari ishanje irendeha milima, ibuha ze ndziya. Za bahari ndziya 12. Hauka Banu Israila ngwao kabila 12. Banu Israila 12 kabila. Ngwao kabila 12.